Amma ba'du. Kito hormati angku niniak mamak, imam khatib, guru-guru nan hadir, bersyukur kapado Allah, bersalawat kapado Rasulullah, Nabi Besar Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu, induak dunsanak yang ambo hormati. Quran lah diturunkan bulan Ramadan, lah disampaian dek guru kito tadi. Sabananyo, Bapak Ibu, Quran tu kana gunoe, hudan linnas, pedoman hidup. Samo jo awak bajalan di jalan gadang. Satiok kelok, satiok simpang ado petunjuk. Namoe rambu-rambu jalan. Takah tu lo wak iduik di ateh dunia ko, satiok nan ka dibuek, satiok nan ka dikakok, ado petunjuk e. Contohnyo awak nan ndak balaki misalnyo. Apo nan awak galak? Kan lai ado awak balaki ndak? Basuami malah lai. Ah, tantu dek awak ne sia urang nan ka jadi laki wak. Buliah awak nikah jo abak awak? Ha, kalau tantu dek awak tu. Jo amak awak buliah awak balaki? Ha. Jo ampulai awak lai buliah? Ha, yo, itu contoh. Kini Bapak Ibu, kalau lah jelas bahwa Quran adalah pedoman hidup, manga lai tingga ko, tingga lai maikuik, melaksanakan. Kecek Zoirin MZ, halal kata Quran, itu kito makan. Haram kecek Quran, itu kito tinggaan. Tapi sayang, mandeh-mandeh bak kecek Tuangku Munir tadi, nan dilarang Allah tu nan lamak, nan disuruah Allah tu nan payah awak karajoan. Maka, Quran diturunkan oleh Allah 6.666 ayat. Iyo, sabanyak tu ayat e, mandeh? Bara tadi tu, 6.666 ayat. Itu di tubuah kito, mamak, pak-pak, ibu-ibu. Di tubuah kito sadolah e. Ha, tu ko. Kana pakai itu, nah, ko. Lai tadanga deh? Lai nampak ambo? Lai bara nampak dek wak, ciek nampak e duo? Ah, alun baa bana awak lai tu. Kalau lah duo ambo nampak, alah tu Tuangku lah duo-duo, Tuangku nan caliak. Panek den. Iyo lah satahun lo ndak salah ambo nah. Iko jo urang e, iko nyo lun ado nan mati bantuak lai dah. Ado nan lah mati nan tibo ko. Ha. Dulu ndak salah ambo bulan puaso lo ambo kamari. Ha, ko lah bulan puaso lo, kini lah ka rayo lo, hari tigo hari lai. Kini kito masuk tujuannyo, Bapak Ibu. Di Quran pedoman hidup lah jelas. Quran pedoman lah jelas. Quran rambu-rambu kehidupan dah jelas. Kini a nan ka dikaji lai ko? Nan ka dikaji lai 6.666 ayat tu, asa e tujuah ayat. Bara asa e tu sanak? Bara asa e? Lai tantu dek wak asa e? Tuan yang jawab. Ndak tantu tu kan? Ah, dek ndak tantu tu ambo sampaian. Asa e Bapak Ibu tujuah ayat, namonyo Ummil Kitab. Ummi ko induak ko apo abak? Ah, barati induak kitab. Lah dibaco tadi dek Ungku Bandaro, "Walin nabiyyuna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wali ashabil kiramil alfa," barati Al-Fatihah Ummil Kitab. Fatihah ko bahayo ko neh. Urang ndak amuah pulang-pulang bacoan Fatihah, bisuak tibo rumah bae. Ko ndak mati. Ko ado pulai wak. Umpulai wak ndak amuah pulang-pulang, bacoan Al-Fatihah kanyo. Ah, basobok langsuang jawab. Ndak cayo, cubolah. Yo dibacoan kanyo. Lah 12 taun apak tuanku ndak pulang, tuanku. Ha, bacoan Fatihah ka kapalo e, pasti basobok den. Ha. Ha, kiro tu nyo. Iko ilmu pasti ko. Ndak picayo, buliah diuji bisuak. Ndak paralu na mamintak na ka ungku Lunak, ka ungku Tabek na tu doh. Jauah na tu. Awak je lansuang je. Lah 12 taun ndak pulang ampulai ko, Mangga Buji namo e. Mangga Baji. Ha, lah ambo pasanan kini, ambo ijazahan ka awak lansuang. Bacoan ka Fatihah ka kapalo ampulai awak tu. Pasti basuo. Lai yakin awak ko? Ah, cubo bisuak. Nah, walaupun bagarah, Bapak Ibu, sabananyo Fatihah tu memang dalam, Bapak Ibu. Kalau urang nan tahu, dibaco dek Fatihah nan biso e, nan tajam pumpun, nan biso tawa. Mukasuik sampai, nan diam pacah. Nah, tujuah ayat. Asa Quran tujuah ayat. Ma nan tujuah? Bismillahirrahmanirrahim. Etong nah, tu lah lalok je ndeh. Lah bara tu, ni. Bismillahirrahmanirrahim. Ciek namo e tu. Satu adio. Satu. Alhamdulillahirabbil alamin. Wow. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Ciek lo liak. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Lai tujuah tu sanak? Ndak buliah kurang saayat. Kini lah ado urang mulai mangurangan, Pak. Fatihah tu dikurangan e bismillah e. Ambo tanyo isi ati andeh-andeh. Tibo urang siko jadi imam. Awak lah biaso mayang jo ungku naro, ah. Allahu Akbar. Imam tu baru lansuang dibaco e. Alhamdulillahirabbil alamin. Ditinggaan bismillah. Baa ati wak, ndak badatiak ati wak deh. Putuih ikuik anda imam. Tu ilmu fikah. Kami di surau nan mangaji tu nyo. Andeh-andeh ndak ado ngaji tu dah. Dalam ilmu fikah, fikah ko ilmu hukum agama Islam, kalau badatiak hati wak ko dunsanak, maikuik ka paja tu, ndak sah ikuik wak deh dah. Tibo angku banti wak sumbayang. Saharusnyo iyo, tapi manjago ketenangan umum, sumbayang je lah, tulang liak. Ikuik wak lah putuih tu, wakatu badatiak tadi. Bandeh. Ulang ko liak. Yo, sudah sumbayang tu ulang liak. Aja nan dek baranti je, sudah mandanga kaji dek Muhammad Arif, ah, tadanga urang, alah, sudah, ado bismillah, den banti lai, kan. Urang lo tacengang mancaliak andeh, kan. Ilmu fikah, di sak namo itu mah. Nyo ado nan paliang aluih tu waham. Kalau sak tu ragu. Nyo nan partamo ndak picayo, nan kaduo sak, nan katigo waham. Kalau waham tu aluih lo pado sak lai. Badatuih baso urang kampuang e, badatak ati den, badatuih ati den, sangko den, ndak sah. Maka dunsanak di siko awak dilancang kampuang siko namo ko. Lancang apo? Lancang tangah, lancang kiri, lancang ujuang. Lancang tangah. Awak di lancang ko sampai kini dek tuanku lai babismillah jo imam awaknyo ndak? Ah, kalau tibo imam ndak babismillah, ko, kalau ayat e ndak dibaco bismillah, baa tuanku? Oke lah. Jo ayat-ayat tu gai ndak dibaco, baa? Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Ndak dibaco ayat Allahu Akbar, asah juo sumbayang baru lai. Apolagi ndak bismillah e. Ndak bismillah baa ko, ndak apa-apa. Ini tentang induak kitab, tentang asa Al-Quranul. Lah salasai kaji ciek? Nyo ndak lamo-lamo doh, ari lah jam bara kayaknyo, eh? Lah jam 11.30 ari kiro. Oh iyo, 11. Lai talok mangaji laki 11.30. Lak, yo antik lu. Lang liak lai talok laki jam 11. Laki jam 12 lai talok. Laki jam 1 talok. Laki jam 2 talok. Di ambo indak. Ambo bisuak jam 7 ka barangkek ka Lipek Kain Pakanbaru, Bapak Ibu. Kebetulan ambo Nuzul Quran bisuak di Lipek Kain Pakanbaru. Jadi awak mangaji kini laki sudah lah tu, ye. Sudah lah tu. Lah sudah ko jan tahan je lai. Lah, masuk kito nan partamo dianggap selesai. Asal usul Quran dari Fatihah. Asa Fatihah dari Bismillah. Asa Bismillah dari ba. Asa ba dari titiak atau bijo Nur Muhammad. Asa alam ini dari api, aia, angin, tanah. Asa tanah dari aia, asa aia dari angin, asa angin dari api, asa api dari nur. Nur Muhammad asanyo dari sipaik jama jo sipaik. Ndak mangaji-ngaji ba carito awak lai. Ndak takana kaji lai. Lamah bana urang, anu, urang silancang, anu, macam apa? Ayo, urang palancang. Lang liak, asa api, angin, aia, tanah tu dari Nur Muhammad. Asa Nur Muhammad tu dari sipaik jama jo sipaik jalal. Sipaik jama jo sipaik jalal adalah dari kalimah la ilaha. Ah, bantun Bapak Ibu. Kini selesai. Nan kaduo kaji lai. Isi Quran. Asa Quran bara ayat tadi? Layua baa aja, Bang. Oi, urang, asa Quran bara tadi? Oi, bara asa, eh? Oi, urang, bara asa, eh? Awak lo dari pulo lai. Tujuh ayat. Nah, kini masuk kita kandungan Quran. Isi Quran tu dunsanak tujuah lo kiro, Mak. Asa e tujuah, isi kandungannyo juo. Ko banyak e, buah, sakapiang 6600, 114 surek, 114 surek, 30 juz, isinyo tujuah. Baa kok tujuah nan ko? Sabab Tuhan tu banyak manjadian tujuah, nampak dek ambo. Cubo caliak, langik bara? Bumi, sarugo, narako, ari saminggu, ampulai awak. Jan tujuah aja sadoe ko mah. Dulu kan ko tujuah aja lah. Oke, jadi Bapak Ibu, apa itu isi Quran yang tujuh itu, Tuangku? Yang pertama sekali isi Quran, tauhid. Qul huwallahu, Allahu, lam yalid walam yu, lam yakul lahu kufuwan. Tu nan partamo, tauhid. 13 tahun Nabi, Bapak Ibu, mambawa manusia manuhankan Allah, maninggaan patuang, maninggaan matoari. Dulu, Bapak Ibu, urang manyambah patuang lah, manyambah matoari, manyambah gunuang, manyambah batu. Ah, dengan Quran, Rasulullah menyampaikan bahwa yang disembah hanyo la ilaha. Sakali lai, la ilaha. Sakali lai, la ilaha. Yang pertama. Yang kaduo, isi Quran adalah tarikh. Tarikh tu bahaso kami pondok. Tarikh tu bahaso awak e sejarah. Bagaimana proses kejadian Adam, sejarah Al-Quran. Bagaimana nanti narako jo sarugo, dalam Quran. Bagaimana, Bapak Ibu, proses Siratal Mustaqim di dalam Quran. Ini namanya sejarah. Lah duo. Tujuah, Bu, ndak dapek, Ibu, gak ciek je beko. Ambo lah panek-panek, Bapak Ibu, dari Pariaman, tadi ambo buko basamo di Bank Nagari Cabang Lubuak Alung. Ambo caliak ari lah jam 8.30, Bapak Ibu. Ambo telepon adiak Tuangku Munir, ambo ka kampuang Tuangku kini. Pai wak nah, kebetulan nyo sedang buko bersama di kafe termahal Sumatera Barat, Bapak Ibu. Iyo, maha bana kafe ambo nan gadang nah, padoe ko, alun ado pernah babuko di kope. Ado macam tu? Kafe tu. Anyo banyak tu, anak gadih-gadih je lai 30 buah tadi tu. Iyo bana ungku bujang-bujang ko, iyo bana laris. Iyo angkek andeh ko ndak ado surang alah nan tadi nah. Masuak awak ado, malu ado. Ndak ado doh ndeh. Gadih-gadihan apo dek atek ko? Mudo-mudo inyo. Ha. Adek mandangan pai ka Lancang, pai ka Tigo Koto Malintang situ lah. Dek kampuang, tahu angku mano kampuang aja kan? Lai, bana tu pulo. Ah, bialah Buya, ambo kawanan. Ah, langsuang lah tibo di rumah ambo di Pariaman, langsuang barangkek kami lah jam 9 barangkek ni ko. Awak cameh juo ko, lah 9.30 lo juo ko naro ko naro. Lai jadi acara ko kati. Awak mananyo angkek tu sagalo, ah. Tapaso ditelepon lo wali nagari. Kiro wali nagari sidang lalok di Jakarta lalok. La ilaha illallah. Ah, tunggu sabanta ko, ndak mungkin ndak jadi doh ko kecek. Cuma mungkin urang sumbayang lo tu mah, dia ambo telepon, ambo ditelepon eh. Ado alai ko lanjut. Ambo bapak ibu. Akhirnyo tibo siko tujuah isi Quran, ciek je ndak dapek. Malang nak maundang Muhammad Arif bapak ibu. Lah bara ambo baco tadi tu? Nan partamo sakali isi Quran tauhid, qul huwallahu. Nan kaduo isi Quran sejarah atau namonyo tarikh. Kalau kami di siko tu kaji Nurul Yakin, Khulasah Nurul Yakin, Nurul Yakin Ihtimam Muwaffaq. Tu di pesantren, kaji sejarah. Duo. Nan katigo isi Quran Syifaul Qulub, ubek hati. Maoh dunsanak ambo sadonyo, ibu-ibu khususnyo, lai awak bahati? Oi, urang lai awak bahati? Ngabo-ngabo bau ni. Ndak baa tu pado takalok. Seperti ambo tanyoan, wah, kalau iyo awak lai bahati, lai pernah awak sakik ati? Ha, panduto ni. Mungkin uni ndak pernah sakik ati. Cubo uji lo nye. Kalau babini laki uni bisuak baa? Lai sanang ati uni? Ha, tu bantuak lah mulai sakik ati tu. Mancaliak awak lah masam muko eh. Nah, jawab eh, lai pernah sakik ati? Lai. Ha, tu jujur awak namonyo tu. Lai pernah awak bingik? Lai. Yo model tu jawab eh, cak. Ambo tunjuakan ubek eh beko. Tapi kalau ndak pernah sakik ati, ya nak cari ubek. Lah ulang baliak, dunsanak ambo seluruhnyo yang hadir, lai pernah ati awak sakik? Lai. Lai pernah awak bingik? Lai. Lai pernah awak selingkuh? Andeh ko nyo ndak tahu apo nan selingkuh doh, lai lo je. Bacakak je pulo, siang-siang baselingkuh ko manyerewek. Badewek-dewek. Lai tantu dek andeh bacewek. Pernah andeh bacewek? Ma ado andeh bacewek, zaman andeh dulu namonyo ndak bacewek doh, bamudo. Andeh ko banyak mudo lo. Nah, kini kito tibo di kaji hati lah ndeh. Hati ko sabananyo pambahasannyo wakatu Isra Mi'raj ko mah. Maoh ngku. Sabananyo Isra Mi'raj lah dibahas dek guru siko. Ka lai Isra Mi'raj siko patang ko ndak? Ka lai lah dibarasiahan hati Nabi, kizib, kitiman, kianaik lah babuangan kan? Pi ado tasiso tingga ciek lai nampak dek ambo. Hati wak ko, Bu, nyo sipaik e kalbi ko makna asli e bolak-baliak. Kulub, kalbi tu kini iyo, beko bisa indak. Kok ado urang bajanji jo awak kini iyo, bisuak indak, ah, biaso tu nyo. Tuanku, bisuak ko ka ambo agiah bantuan 2 miliar, cek. Ah, bisuak ndak dih doh, ndak baa ambo tu doh. Sabab ambo tahu itulah hati manusia aja. Lah banyak basobok dek ambo tu mah. Lah bajanji ka magiah awak, urang ge diagiah awak. Urang? Iyo bana, urang ka diagiah. Ah, sampai kini lo ado lai. Ado lo nan bajanji ka magiah pitih bamiliar lah sampai kini. Ko, kini ko si anu bajanji ko. Buya Mahyeldi bajanji 200 juta tok pesantren. Alah ditandatangan proposal ambo tu 200 juta. Ah, tah baa ko lah, kok jadi baa ko? Alhamdulillah. Kok indak jadi baa ko? Ndak baa, baa. Ado rajaki nan lain. Samo jo awak batunangan. Awak tunangan jo si galeh ko. Rancak bana si galeh ko, janiah bantuak e. Yo bana rancak. Lah bafoto ge awak jo e. Kiro e ndak jadi doh. Jan cameh doh tu. Tando ado jodoh awak nan lain tu, lai picayo awak? Tu manuah awak lai picayo? Jadi kalau ado nan ilang jan cameh. Tando ado ganti e. Labiah wakatu lah. Wah, uni tu lah bacaliak jam nampak dek awak. Iyo, uni urang lo dicaliak. Nah, kini uji ati lo. Aji ujian e murah nyo deh. Nan lah basobok dek awak tiok ari nyo, bauji ati awak lo e. Awak kalau bisuak, bisuak ko tajadi e, wah. Bisuak urang sampiang umah awak pagi pai ka Padang. Jam 3 sore, pulang endeh mambaok oto baru, cek. Bakilek Pajero Sport 930 juta kini, cek, endeh. Lah ambo tanyo nan harago e, pi dak tabali, dak di ambo bali dah. Lah ambo telepon tu, "Bara Pajero nan baru kini, cek, Pak?" "92, Buya," cek. "920 juta jo ka den bali. Sadakah beko tak bara-bara ka dapek," kanyo. Iyo, iyo ko mama. Ah, oto baratuih juta ka dibali tu tah, beko gak anuan sanak ko, eh. Kecek urang ko. Ah, ambo tahu arago e, Pak, Ibu. Ba maha, kiro e jam 3 sore sampiang rumah awak bana. Pulang jo oto baru bukak karateh putiah oto Pajero Sport. Kontan dibali e. Sportif ambo tanyo ati awak. Baa parasaan awak? Sanang ati mancaliak apo rusuah? Yo bana barasiah ati ande. Alhamdulillah. Ado lo urang nendeng bali oto, urang inyo ndak lalok malam. Baubek lo ka no, ka dokter ka Pasar Singgiang. Ter, baa ko dokter, baa. Sajak si anu mambali oto, awak ndak lalok mato awak dokter, baa cak ai ko. Ah, diagiah dek dokter tu be diazepam atau CTM diagiah. Ah, lalok awak dek tu, Bapak Ibu. Lah ulang baliak, baa parasaan ati awak tetangga awak mambali oto lai sanang? Barasiah bana ati awak. Nan kaduo, capek ujiannyo. Nan kaduo, suami wak karajo di Padang 2 bulan deh mamborong. Tibo i duo i ka rayo, bisuak e, pulang suami wak tadi. Alhamdulillah, piak ceh. Ba ko taruih. Ah, jadi kecek suami wak lah sudah borongan uda di Padang. Alhamdulillah dah. Ko lai balabiah pitih 18 juta kecek. Ambiak dek Supiak 15 tok rayo, ambo 3 juta pambali okok. Baa dunsanak ni ibu-ibu, lai sanang ati? Oi, lai sanang ati? Tu kecek, tapi salamo 3 bulan ko dek ko Piak, aden lah nikah lo jo si Desi di Padang cek lai. Ah. Baa parasaan ati wak, lai sanang? Ah, yo cilako awak tu, eh. Cek wak ko lai sabarasiah tadi ati, eh. Baa di Uni? Seperti jawab, cek ndak baa, cek mau jawab doh. Acolah bayangan deh, testimoni kini Bapak Ibu terjadi dan masuk akal. Iko ndak ambo karang-karang, eh, takana deh, ndak ado, guru ambo nunjuakan tu dah. Takana deh ambo tu nyo. Cubolah, baa ndak ka ambo kecek atek jahek ati. Sedangkan urang lain jo bauntuang tadi sanang ati awak. Baa parasaan awak urang bali oto sampiang umah bali sanang ati? Ka sanang ati urang lain itu nyo dah. Bali oto sanang ati. Baa kok tibo di suami wak bauntuang kok sakik ati awak? Adek a sabana awak salamo ko. Uni baa manjawab lah, dak baa dah. Dak badoso kini dah. Di duoan baa di Uni? A bara ka sanang ati di Uni tu ni? Cubolah jawab cako urang dulu. Alhamdulillah dah, kok yo uda lah nikah jo paja di Padang tu, lai rancak dah, baolah kamai. A bara manih jawab. Sanang ati kami mandangan. Kok indak? Oh, lah balaki bini cek, bakiro awak ndak bisa baduo-duo ko. Bakiro uda siko, barangkek angkuik punyo uda sadoalah. Iyolah, diangkuik eh punyo eh. Ya, ma sepatu den, ma sarawa den, ma unjuik den. Ha, ma tali baruak den. Jo tali-tali baru eh, den kuek. Ha, lah bakiro lah uda, ndak paralu dek wak kalau ka model ko, ko pitih wak ambiak. Awak dia lah marando pado baduo, kan itu laki-laki padusi ko model. Ayolah, dek paja laki-laki ko, iyo disuruah urang bakirok tu, tasasak je bakirok je. Diangkuik lah panuah unjuik ece. 20 meter lun tibo di simpang ni dah. 20, babaliak ni. Tu babaliak lo, eh, baliak. Wak den dak baliak ka kau dah, den buruang den tingga ja. Mujue paja ko lai baburuang. Amak lai baburuang. Ha, yo tu. Bategang-tegang si kau. Ndak bisa. Uda kalau pai, pai. Pinang buruang uda tinggaan je. Ndak bisa, den ka mapai buruang den, den baok, katonyo. Ah, di siko lah Bapak Ibu kauntuangan e, urang laki-laki ko kok lai baburuang. Ah, nan malang wak urang laki-laki ndak baburuang. Tu a nan ka dibaliakan. Lah, sabananyo ndak ado kaji ambo manyuruahan laki wak babini, ndak itu makasuik tu. Ambo mandeteksi, yo bana lai sayang wak ka laki wak apo indak. Tandoi urang siko lai sayang. Lun basobok ubek e sampai kini lai, Bu. Lah banyak Sutek-sutek di lua tu mancaramah tadanga mau di video YouTube macam, lu basobok ubek ati ko dek lai. Paliang-paliang, toko Munir adiak bawa, ubek ati, sabar. Sadang sakik ati urang, saba jo. Saba ni, saba diak. Si saba tu lah mati lo kini den. Malang apa? Ndak basobok ubek nan sabana ati den. Itu temanyo kalau masalah ati, ubek sabar. Dicaci urang wak sabar, dihino urang wak sabar, ndak dibayia urang pitih wak sabar, babini laki wak carai sabar. Ndak talok dek itu doh deh. Ambo agiah ubek kini ni ka talok dek wak mamakai ko. Ko agak tinggi dosis ubek ko, Buk. Ndak amuah tu tulak mulai ibu ko doh ko. Iyo. Ambo ndak ka mintak pitih ka awak doh. Ambo mangaji kamari Bapak Ibu walaupun barampek, nan ambo tibo ndak ka ambo mintak-mintak ge pitih awak doh. Tapi cubo jan ndak diagiah beko lai. Cubo ndak diagiah, mancaliak lo awak beko. Kadang-kadang ado urang mamfitnah awak. Ah, Muhammad Arif diundang, ah, tu ka pitih, ka pitih. Lun pernah kami lai, Buk, saluruah tuangku tabuak, kakak ambo urang, ambo urang, lun pernah kama mangaji kami mintak pitih lai. Pi lulun pernah nan indak diagiah urang lai doh, Pak. Kadang banyak fitnah tibo, kalau awak lah viral ko banyak, ah, Ungku Muhammad Arif harus sakian, ndak pernah, Buk. Harus sakian, tidak ada. Ndak ado target kami ngaji tu target pitih doh. Kami ngaji target kami fisabilillah, ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil, ko ndak picayo uji beko. Bisa diuji lansuang. Baa mauji beko lah sudah tu, cipiti beko lah, ungku pulang kan lah bagi teh talua gitu. Okok kan lah bali sungkuih tu, alah tu. Ka pai beko, ambo kasih ungku, alah tu. Kalau ndak sagan awak. Alah. Jadi, ko guno tok penepis fitnah. Kadang awak diundang urang ka Jakarta, kadang bisuak-bisuak ambo Pakanbaru, kadang ka Lunang, kadang-kadang ka Pasaman Barat, kadang-kadang Lubuak Sikapiang. Ndak ado kami punyo target tu, Bu. Cuma urang tu je ibo mancaliaknyo kan. Barampek eh tibo aja kan. Ah, itu aja. Ah, diagiah timo, ko diagiah timo. Pi ndak diagiah, ndak pernah diminta, tapi jan diundang-undang jo sudah ko lai. Ah, itu lo kaji. Ungku jan siko duo, ungku ndak lasuah lakang aku. Tambek-ambek kaji deh. Tamasuak caliak kamari je taruih leh. Lah, salasai, Bu. Jadi, au be engko, sabar ubek kecek ustad-ustad, ndak talok. Muhammad Arif TBS mangecek anu ubek, Bapak Ibu. Apo ubek ati ongko? Ubek ati ko cek, Bu. Maafkan orang lain. Ndak ka sakik-sakik ge ati ibu tu. Cubo bayangkan, Bu, panyakik nan paling tinggi di ibu kan, laki wak diambiak urang ndak ni. Itu nan paling barek panyakik ndak? Iyo apo indak? Urang induak, iyo barek kalau laki wak bini jalai. Ubek e, maafan urang itu. Bah, kalau dimaafan sakik juo ati wak lai. Oi, urang lah dimaafan sakik juo ati lai. Ha, tu ubek e. Ndak basuo di urang ubek e nangko, ambo prediksi ndak basuo. Ubek e maafkan. Dicaci urang nangko, nampak jo urang tu bantuak setan nampak dek awak deh. Kalau awak dicaci urang, ah, baa jo ubek e ko, maafkan dia. Ndak dibayia urang pitih wak mandeh. Ndak dibayia pitih wak urang doh. Manyalang lunak kaniang e pado lidah. Manyalang. Ayo ka gayo dek kopi ah. Ajo ko ulun pulang lai doh. Pakai awak pitih ka sajuta bah. Pulang ajo ko nanti awak bayia pitih ka. Lunak bana gigih pado lidah. Ibo awak manangan. Hadih karuak sakali dek wak susu tu nyo pitih. Urang padusi ko, pitih kan di siko disangkuik. Yo bana santiang urang induak komando. Ada sia ka maambiak siko. Talok dek urang maambiak mah. Alah dibukak anu tu, punah. Barari kau. Sajuta nyo ni laki pulang adiak uni. Lah pulang adiak uni beko, ah, bayia pitih uni. Ah, iyo, kalua ni dek gaek tu. Uncang, yo uncang. Yo uncang namo ni nah. Ah. Bara ni kak? Sajuta nyo ni. Bali baju anak duo setel tu lagi agak 2 kilo ah. Merah-merah, sia-sia, sia ambiak. Makasih ni, tonton pulang ayah anak awak bisuak ni. Awak agiah langsung betul. 3 hari sudah tu pulang laki e. Cek wak ko lai tibo e manamuan awak. Honda karudik nan dibali e kiro e, Pak. Ndak utang dibayia deh. Ditanyo dek awak. Banyak ni, tapi cek ni bilo ajo lah pulang, ajo lah pulang, nampak dah liba pitih awak tu nye. Tunggu lu. Ari gabaa. Ha. Gabaa ka tibo. Liam muah ari gabaa ka tibo ko abih ka tigo. Ha, sakik sangaik ati ka tu ko. Awak didutoinyo, pitih wak dak dibayia. Obatnya apa? Ndak bisa saba doh, Bu. Saba tu 2 ari, taloknyo bisuak sakik doh ti jadi leh. Caranya, maafkan dia. Bawo kaji tu pulang dek sanang iduik. Pinyakik paliang gadang dek tu dia ko ndak sakik utak doh deh. Ndak sakik paruik doh, ndak sakik pinggang. Pinyakik nan paliang gadang sakik ati. Baa ndak ka sakik ati awak, Tuangku, bajanji mungkie, awak dikicuah. Ubek engko, Muhammad Arif produknyo mangatakan, ubek hati, maafkan orang lain. Ndak paralu lo urang tu minta maaf ka awak doh. Awak kan indak. Oh, nyo lah do minta maaf kan indak. Bilo lo nyo ka minta maaf, nyo sakik ati ka awak mah. Lai talok di urang ko gati mambuek tangah tu. Awak ndak butuh urang minta maaf doh sanak. Bapak, ibu-ibu. Kito ndak butuh doh jo. Ndak paralu nah paja tu minta maaf ka awak doh. Muhammad Arif difitnah, bagana bagini, ndak penting anda minta maaf. Ambo lah mamaafkan anda semuanya. Sabab kenapa? Kalau awak maohan, sanang ati awak. Kalau ndak awak maohan, iyo sakik ati awak. Ma nan mambuek awak sanang ati pado sakik ati? Ah, tu rumusnyo mah deh. Kana-kana lah dande beko. Iyolah kecek tuangku tu kati tu ah. Awak laki awak nan partamo iyo nan marasai awak dek angku. Baa nak barasai dek angku. Upiah awak dek angku ndak inyo maambiak dek angku. Galang awak inyo lo maambiak. Tanah gaek awak dek teteh gadai maso jo inyo lo dek angku. Yo bana padiah siko. Aso digaruik kuciang gapuak gaso anu. Ndak kuciang kuruih doh, kuciang gapuak. Kuciang kuruih tu lacok disabuik urang tu. Nah, itu ka itu sabuik basa dangan-dangan eh. Maka bawo kaji pulang, obat hati lah memaafkan kesalahan urang lain. Lai picayo jo tu jo. Kito uji jo. Ambo ko, kami tuangku-tuangku pakiah-pakiah ko nde ya. Tahu nde ndak? Sabanyak urang nan banci, sabanyak urang nan sayang. Sagalo urang nan sayang tu lah jaleh tu. Di nan banci ka awak tu, lah awak maohan tu. Di siko ko ado nan lah agak banci mancaliak ambo dah. Ado nan sakik ati mancaliak ambo ko. Tu andai nan lalok baduo tu baco tu tu. Ah, dia aja jago lah dia lah. Ibo lah awak deh, inyo lah basalahan takkan tu. Tibo jadi suruah lah mujua awak tu. Nyo ndak lo ado paralu kaji tu nyo lah tuo tu. Ndak ado lo ka sakik ati tu. Tapi ko nan matah-matah nan rancak-rancak wah, panyakik ati sangaik ko. Bacek Tuangku Munir tadi, senek dek pitih laki eh. Ah, banyak dek laki sanang ati eh. Nah, bawo kaji pulang, ubek ati sagalo panyakik ati, ubek e maafkan orang lah. Ambo jamin 1000%, ndak ka sakik-sakik ati wak lai doh. Kenapa? Urang nan basalah ka wak tu lah wak maafan. Nah, salasai kaji. Nan kaampek, isi Quran kabar gembira. Tadi kan ubek ati tu, ah. Baa caro maubekan Quran ka ati ko? Gampang. Ndak paralu urang kalau baubek ka Sudoaso Padang, urang maubek. Pai wak ka Yayasan Bukittinggi, urang maubek. Pai wak ka Lubuk Basuang, urang maubek. Tapi kalau ndak cegak-cegak, ubek e Quran. Ndak paralu urang mambaco doh, awak mambaco Quran. Lai pandai awak baco Quran? Ni babisiak-bisiak je, a nan dibisiakan. Ambo lah babini, alai. Awak lo ka ditanyoan eh. Lah babini gati tu. Alah babini den. Iko lampu iyo, kana ni lampu den caliak. Lampu wak ge di Cikarau an. Ko lampu ko untuak urang YouTube tu ha, tu YouTube tu pandai tu ha. Ha, tu balampu, masuak soro ingken, di talai ni. Awak di Cikarau ni. Lampu wak ge dicaliak eh. Balampu dadongku je. Yo dah bah tu, nyo ndak tahu tu tanyo ni, mantap. Kalah tahu. Lah, Bapak Ibu yang berhormati, jadi maubek diri dengan Quran, baca Quran. Hati rusuah, ari karayo tuangku, sagalo maha. Pek ari lenyeng kuah, bisuak ari lah Sinayan. Apo bisuak? Jumaik. Sudah Jamaik? Oh, sudah Sato? Kaik, sudah Kaik? Sinayan. Sudah Sinayan? Ha, 5 ari lai. Gabaa meh rayo, alai kalau lai nampak bulan ari Salasa. Bilo puaso siko lai gabaa? Batitikai baa urang siko. Nan ari Salasa lai ado. Ha, insyaallah nampak bulan ari Salasa bisuak sumbayang rayo gabaa. Lah saminggu, 3, 4 ari, 5 ari lai puaso tingganyo tuangku. Adiak tuangku alun bagijo rayo lai. Pambali dagiang alun nampak lai doh. Pambuek kue sapik ge ndak ado tuangku. Oi, sagalo urang nan ka mambuek kue jan gusuah, ambo agiah kabar gembira. Gayo bisuak, urang ndak butuh kue tu ni. Cubolah caliak ka kamanakan tu bagayo, "Assalamualaikum. Salam. Naiaklah nak, makan kue etek dulu." "Indak doh, Tek," kaje. Kan iyo kato ndak? Ado dimakan-makan ko, eh? Adonyo. Ah, mulai gayo bisuak, toples tu cubahak namo siko, gati ndak? Cubahak tu jan diisi kowe, pitih isi. Kowe tu awak, yo, tak ado puek. Ah, nan di ruang tamu tu pitih isi. Pitih 5.000 sacubahak. Pitih 2.000 sacubahak. Pitih 1.000 sacubahak. Kok ndak bakaja ka garak ko rasonyo. Rumah ni tu anak cek pitih cubahak urang, jadi dapek limo den. Ah, kini Bapak Ibu, obatnya bagaimana mengobati diri dengan Quran? Bacalah Al-Quran, Bapak Ibu. Babaco Quran tu adalah mangecek jo Tuhan. Ubek sagalo selesai. Sudah tu Quran ini isinya apa? Kabar gembira. Wa basyiris sabirin. Kabarkan, kabar gembirakan ka dengkau, eh Muhammad, akan orang sabar mereka itu. Bagi mereka, lahum jannatun tajri min tahtihal anhar. Bagi mereka, surga. Namonyo kabar, nan kaduo, kabar partakup, namonyo narako. Laqad zara'na, laqad zara'na li jahannama katsiran minal jinni wal ins. Lahum qulubun la yafqahuna biha, wa lahum a'yunun la yubsiruna biha, wa lahum azanun la yasma'una biha. Ulaika kal an'am bal hum adal. Ko kabar patakuik, wah. Sungguah Kami padekan, Kami gasak, Kami panuahi narako itu, kecek Allah, dek jo manusia, awak ko ka dipadek dalam narako, bai. Sia urang iko? Urang nan lai bahati, tapi hatinyo ndak pernah mangana Allah. Lai awak bahati tadi? Lai pernah takana Allah? Lai tantu dek awak Allah? Ngaji. Lai iduik jo wirik siko lai, Bu? Sakali bara? Ah, iyo tu, samo Ungku Henry. Ah, iyo tu, taruihan ngaji. Lai nyo bahati ngko, lai, tapi ndak pernah mangana agama, ndak pernah maingat Allah, ndak pernah bazikir. Orang ini dipadek dalam narako nanti. Nan kaduonyo lai bamato, lai awak bamato, tapi ndak mancalah mancaliak kabesaran Allah. Nan katigo, nyo lai batalingo, tapi ndak pernah mandanga dakwah. Ndak muai ka surga dah. Pi mandanga TV, mandanga urang sidang di MK, mancaliak YouTube. Ah, rajin tu talingo tu jo incek mato, eh. Ah, tibo wirik surang, tibo anam mandeh ko ciek ko, ah. Uni ko gagu akanyo ko. Yo ambo tunjuak eh lah nan lai ambo hadir yo, ciek, duo, tigo, ampek, limo, anam. Ah, ko gagunyo ko. Tujuah. Ah, tujuah. Uni ko indak jo ko doh. Ah, jo nan lalok tu ciek, ah, lapan. Ah, itu tu nye. Uni ko ndak ado ko doh. Yo tampak di kaniang tu dek ambo. Iko dek nuzul Quran je ka suronyo ko. Ah, cubo wirik sakali lagi jo Ungku Henry, ndak ado tibo tu, taruih je lo. Ah, mandeh-mandeh nan tuo-tuo, pi jadi jo tu, lah ado jo wakil. Kalau iduik jo wirik namo itu. Nah, ini kaji nan kaanam tu, yaitunyo kabar pertakup. Yang terakhir, isi Quran tu ilmu syar'i. Ah, ko nan kito karajoan kini. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum. Maaf dunsanak, lai poso jo awak tadi lai? Yo bana lah lai poso. Lai batarawiah. Guno puaso bukan untuak diet. Guno puaso bukan untuak kesehatan saja. Tujuan puasa itu apa? La'allakum, membentuk karakter manusia bertakwa kepada Allah. Itu tujuan puaso. Ko ampek ari lai ko, ha? Final. Yo, ibarat main bola. 10 hari pertama penyisihan. Allahummarhamni. 10 hari nan kaduo, ampunan. 10 hari katigo, kebebasan. Walaupun ini hadis daif, tapi untuk ibadah boleh kecek Buya. Apo dah ni ko? Oh, lah auih gaek ko. Awak nan basosorak, inyo nan auih. Kan. Awak ndak ado disuruah minum, inyo lah duo kali minum. Alah elok ni, tamakan pipet itu beko. Nah, ini Bapak Ibu kaji terakhir Ramadan. Ambo yakin lah disampaikan jo dek guru-guru kito bahwa kalau puaso, talok jo dek awaknyo. Nan ka ditahan dalam puaso tu ampeknyo mandeh. Makan, lai tatahan? Minum, lai tatahan? Maaf, berhubungan suami isteri, lai tatahan? Mancukia talingo, lai tatahan? Ampek tu gitu. Makan, minum, berhubungan suami isteri, dan mamasuakan sesuatu kapado nan balubang di tubuah. Ampek tu bata puaso jo, sabiah ndak. Ko, kalau bagunjiang baa ko, ndak bata puaso. Bacacauik baa ko, ndak bata puaso. Ampek, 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 lapan, lapan jo, ah. Ndak bata puaso. Mancaci urang wak baa ko, ndak bata puaso. Marabo matah, ndak bata puaso. Bacakak jo laki dongkak-dongkak, ndak bata puaso. Iyo, nan mambata puaso tu ampek. Makan, minum, hubungan suami isteri, dan mamasuakan sesuatu kapado nan balubang di tubuah. Itu nan mambata puasonyo. Tu baa ko, ko bacakak awak bana, dak bata puaso tu lah. Nah, kalau nan ampek tu, alhamdulillah, di urang siko tatahan. Cuma nan indak tatahan nan mambatakan upah puaso. Nyo puaso kan ado puaso e, ado pahalo puaso e. Tu mangko Tuhan mangecekan, "As-saumu li." Puaso kamu tu Aku yang mambalas. Di puaso wak sabanyak ko dalam surau, babeda-beda pahalo puaso wak. Mak, lai ado salamo bulan puaso bakoa siang hari, Mak? Oh. Malam lai. Apolagi siang hari, Mak, ya? Yo tu, Mak. Amak lah bauban, ndak usah itu jo dek kajo. Ambo nan mudo nan lai ndak ado bakoa. Ko amak lo ka bakoa. Ko tamakan dek abak babi mati, Mak. Urang bakoa ko babi dimakan, eh. Ah, kok tamakan dek abak babi baa caro, eh. Tu kami nan ka heboh deh. Ah, kalau tahu deh, Mak, tu. Bengkok barantai kan, jadi pemain lama kayak kau kira. Bengkok barantai, suduang putiah, babek. Are, Mak. Iyu tamakan deh, Mak. Iyu. Oke. Lah, kini kito kaji nan kaduo lai. Nan mambatakan pahalo aja dikaji. Kalau mambatakan puaso, lah ambo jamin tatahan dek awak sadolah. Tapi nan mambatakan pahalo itu, Bu, bagunjiang. Tu induak-induak punyo kajo tu. Ado apak-apak bagunjiang? Ado. Apak-apak tu mota namonyo. Kalau ibu-ibu, bagunjiang. Ndak perlu dipanjangkan tentang ini, Bapak Ibu, menghabiskan waktu saja, karena awak ari lah 11.30. Bagunjiang, sakik ati, marabo, mancacek, malakuih. Ha, ko laki-laki punyo karajo ko. Anak ko anuang ka den. Mo kau wakatu nikah jo den, lidah jo gigi ko je nan adonyo, kecek. Baa ndak ka sakik ati wak dek tu. Lidah ciek, gigi ciek nikah jo, baa bantuak tu. Ha. Baa gati tu lidah kau je nan ado dulu nikah jo den nye. Kini dek buek ka rumah gai. Lah bali oto gai. Lah baranak gai kau di den, kecek. Anak gai dipanggak dek kau, Pak. Ah, yo padiah siko sengko, ah. Tu ndak puaso ndak bata dek tu dah. Ah, ndak bata dek tu pahalanya. Buliah-buliah Bapak Ibu lah sabulan wak puaso ndak ado pahalo dapek jalan dek. Tu jan heran awak, urang bisuak lah rayo ari, lah rayo ateh lo kalakuan pado dulu leh. Bagunjiang garang sangaik, bingik garang sangaik, ndak mambayia utang cuntun juo, mamakan riba taruih juo. Ko kaji tu Isra Mi'raj, Bapak Ibu, riba. Baa siko ado juo makan riba tu lai? Oh, indak. Pareso, pareso lo nye. Ado nan ka bagalek di ko piak pakai galang ameh ko baa. Adi ko balang ko 10 ameh ko nia apo wak pacik. Ah, ko masalah eh. Ah, kambia wak pacik diuni 10 batang. Ah, tu lah lumrah di awak siko tu mah. Lah biaso tu nyo kambia tagadai tu siko nak. Liek ado kambia urang tagadai siko kan? Ah, buliah kambia tagadai tu ko. Buliah, nan indak buliah maambiak kambia urang tu. Iko lah 10 taun diajo kambia urang, di inyo je mamanjek kambia, panek inyo baruak disuruah mamanjek. Kok ndak laki e mamanjek baruak, eh, mamanjek kambia tu. Iyo ni. Alah, jadi riba. Nanti dikaji masalah riba jo guru-guru kito siko. Lah, selesai ko nan mambatakan pahala puasa. Terakhir, ayyaman ma'dudat. hari yang wajib kito bayar. Nan partamo, haid bagi wanita. Yang kaduo, sakik kalau ndak talok puaso. Nan katigo, safarin, dalam perjalanan. Tigo macam ko urang ndak badoso kalau ndak puaso deh. Dek sakik ndak puaso, ndak badoso. Dek dalam perjalanan ndak puaso, ndak badoso. Dek haid wajib ndak puaso, ndak badoso. Tapi fa iddatum min ayyamin ukhar, wajib dibayar. Tanyo ambo lo, uni dulu bulan puaso dulu kan lai bata puaso uni nak ni. Ni lai. Nan mata-mata, nan gadih-gadih lai bata puaso saminggu. Lah babayia sampai kini. Ah, mati lah tu. Alo namoe tu. Tu bilo kau ni bayia? Tunggu pudue lo. Ah, jan dibubuek tu ni. Ah, tu mangko ado sarana pambayia. Sakali minum aia duo tigo tang talampau. Sakali mancilam duo, baa caro engko? Kamih jo Senin tu kan puaso sunnah. Niekan puaso mambayia utang, tapi sunnahnyo dapek lo. Ha, kalau puaso Senin Kamis tu gak 10 bulan je tu, ha. Alah 20 hari, 200 hari tu. Sabulan 10 hari, 20 hari, sabulan 20 hari, eh, 2 hari, bara tu? Kamih bara kali sabulan? 8 hari sabulan deh. Senin, Kamis, Senin, Kamis, Senin, Kamis, 8 hari. Kalau 10 bulan, 80 hari, alah bara tabayia tu. Ni pamaleh puaso. Basalahnyo sakik gulo, basalahnyo darah tinggi, puaso lah duo kali saminggu, ndak ka sampai sakik gulo tu lai. Lah, ini yang wajib dibayar dengan puasa. Yang kaduo, fa fidyatun ta'amu miskin. Urang nan ndak talok dinyo puaso dek tuo, atau dapek pinyakik manahun nan ndak mungkin cegak. Mamak kan lah tuo, lah bara umua mak ni, Mak? 20 bara umua, eh? 70. Kok andai kato, ini andai kato, bah. Jan bisuak ndak puaso lah, Mak. Andai kato ndak talok dek puaso seperti andai mun lakang, bah. Nan lalok tu kan lah tuo tu. Ma nan tuo lai ko, eh? Iko tuo ah ko. Umua, eh. Andai tu nyo tu. Ha. Kok ndak talok dek anduang tu puaso doh, bayar fidyah saja. Sakik nan ndak mungkin cegak, bayar fidyah saja. Ado nan kaduo nan wajib dibayar fidyah, iyo, puaso, iyo, ko nan barek. Khusus bagi nan matah-matah nan manganduang. Kok manganduang awak ciek, manyusui ciek, ndak talok puaso urang ko, wajib bayar fidyah dan puaso dibayia lo. Fidyah dibayia, puaso dibayia. Sia tu? Urang hamil dan urang manyusui. Bagian lah ciek sorang yang lah ibuik nampak namo tadi. Oi, nakan. Oi, Don, Don, agian ciek sado. Jak tadi wang jadi gangguan pak den. Ndak sabau ni tu, nyo lah paso litak tu. Urang lo diagiah. Ah, lah, lah, sabanta lai, Bapak Ibu. Waktu kita tinggal 3 menit lagi. Nah, jadi Bapak Ibu yang menghormati, nan kaduo ko nan payah. Pidiah dibayia, puaso dibayia. Bari kito ko, yo batarangan kaji ko neh ko. Woi, urang yo basampaian kaji ko neh. Awak lah bapupuak ko, hukum Bapak Ibu, ndak bisa ditawar-tawar ko doh. Jan tu lah kagalak-kagalak aja mangaji. Oh, Mamak Arif mangaji galak-galak, ndak bisa galak taruih doh, Bapak Ibu. Hukum. Kalau ndak talok puaso dek manyusuan, ndak talok puaso dek hamil, mako urang ini wajib bayar fidyah dan bayar puasa juga. Duo kanai tu mandeh. Baa caro supayo kanai wak ciek engkau supayo ndak kanai duo? Ado caro e, ajan manganduang bulan puaso. Ha. Kok ndak lah puaso manganduang, lah puaso manganduang, lah puaso manganduang. Ha, tu model payah. Kalau ka manganduang jan bulan puaso, sudah rayo. Iyo ndak tahu deh, mangakeh ambo lah tek tanyoan. Baa lah caro, ma tahu den caro tu. Buek lah dek tek surang, ke awak tu nyo caro. Siau. Astagfirullahalazim, innallaha ghafurur. Terakhir, kullu ibadati umat Muhammad, seluruh ibadah Muhammad, seluruh ibadah umaik kito sadolah di Lancang ko, di tigo koto Awe Malantang Sitar Selatan ko, kalau seluruh ibadah, baca Quran, puasa, salawat, sadakah, sagalo nan awak buek, mu'allaq, mu'allaq bainas samawati wal ard hatta ta'ti zakatal fitrah. Ko nan sangaik vital dah, Bapak. Lah payah wak puaso di andeh. Lah payah baco Quran sakapiang Ramadan. Lah payah lo wak basadakah, basalawaik. Tapi tagantuang antaro langik jo bumi sabalun dibayia zakat. Baa risiko dunsanak, lai bapitah biaso, eh. To the point je tongkok, ka sia pitah diagiahan. Innamas sadaqatu lil fuqara. Ka urang bansaik dulu, boy. Ungku beko. Imam beko. Labai katik maulana beko. Ko indak basitumpu bapitah ka ungku sadolah. Tujuah surang di rumah jo, ka ungku katujuah. Ungku ado timo, eh. Salah anda. Bukan ambo managah pitah ka ungku, ndak. Nan partamo sakali hak fitrah tu urang, ko nyo yo bansaik dek tuangku mangku, tapi nyo ndak sambayang, bia meh lah. Kalau ndak sumbayang, eh, mak, itu kan urusan jo Tuhan, eh. Tapi ambo yakin, ibu-ibu, kalau nyo lah manarimo fitrah, cubolah bayangan, misalnyo etek bansaik, kami bapitah ka etek, baa kiro, amuah tek ninggal sumbayang lai, Tek? Ah, tu mangapo je. Ndak. Awak lo di ngango, ndak. Dah elok-elok mangecek, tapi lah indak, eh, lah. Ah, lah, jadi jan parkaro lo masalah urang tu. Inyo yo bansaik iko. Cuma awak pitah ka inyo, inyo ndak sumbayang, lai sah pitah. Fitrah sah. Ndak masalah sumbayang tu. Fitrah tu masalah miskin. Innamas sadaqatu lil fuqara wal masakin wabnis sabil. Ah, nan kaduo baru. Imam tarawih, guru anak mangaji, guru wirid siko. Ko Ngku Henry wirid ko, agiahlah pitah agak ciek. Imam tarawih awak, guru anak mangaji awak, labai agak ciek. Tapi nan partamo urang miskin. Kalau ndak ado si ambil zakat di sini, anda je si ambil semuanya. Anda je magiah ka urang. Ambo, Bapak Ibu, ado dunsanak ambo nan bansaik. Ambo pitah ka nyo. Ambo ko kini, Bapak Ibu, pitah ambo bara, Ibu, tujuah tambah duo bara tu? Lan, patang ko santri ambo ka pulang, nak pakiah ambo, ah, urang bansaik, ah, ko pitah dang. Buya bapitah ka ang. Sabuah ambo tu jadi pakiah alun deh. Guru ambo tu pitah ka ambo. Yo, yo, melang, aka ba Buya. Ah, Buya bapitah ka ang. Ambo bapitah. Jadi ambo buek lo kek adiak-adiak ambo, kek santri ambo, pakiah ambo tu ambo agiah lo pitah. Sia lai ko ado urang miskin sanak ipa-ipa ambo tu, ah, agiah fitrah ka nyo. Pitah tu apo ngko? Pitih apo bareh? Bareh. Ko dulu cadiak angko bali je bareh angko sabanyak pitih lah angko. Angko Bandaro lah iyo lo di timo, kiro 2.000 lagi. Jamuah angko. Kalau dibali bareh angko 43.000 harago kini. Asiang-asiang je urang kampuang ko. Ko awak pitah bali je bareh angko sabanyak pitih deh. Ado cucuk eh saku angko tu pitih tu. Alah haza faradu, haza faradu, zakatal fitrah. Ndak sah. Kurang sapinjik, kurang 1.000, ndak sah. Fitrah tu negara menetapkan ni 43.000. Kalau ambo menetapkan ka jamaah 50 ah. Bara pitah ni ko 50 ah je. Baru mano ko, yo ancak maha tu balabiah sadakah sakali je. Bayia nyo, Pak. Baca 50 ah, Bu. Iyo, mau tajadi namo tu. Jamaah ambo namo tu, bara pitah ko 50 ah je. Tu berarti nyo 43, kan 7.000 sadakahnyo. Kok diagiah 42 bangko, ndak sah sado alah dah. Mamuah awak sah pado indak sah. Ah, labiahnyo sudah gede. Ah, bareh 10 tekong atau 2 kilo satangah. Ah, lah dibayia fitrah sabalun katik di mimbar. Ah, batakbir lah lai. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Qad aflaha man tazakka, kato Tuhan. Sungguah bauntuanglah urang lancang nan lai mambarasiahkan dirinya. Ramadan tu mambarasiahan diri awak. Masuak gayo, Bu, ibaraik oto kalua di masin cuci. Lah barasiah oto awak, awak tampuah jo jalan balunau tu lai. Lah barasiah awak bagunjiang jo sudah ko lai. Lah barasiah awak sakik ati jo kampuang lain babini tu lai. Ha, iyo. Iyo lo cek Elia. Tadi lah batunjuak ubek tadi mah. Maafkan dia. Lah, kesimpulan kaji, itulah isi Quran tujuah. Dan tema inti awak, tolong bayia kewajiban ari ka bulan puaso. Bayia ka urang miskin, ka guru awak, ka imam tarawih awak, ka guru anak-anak mangaji awak. Semoga sagalo ibadah diterimo oleh Allah Subhanahu wa Taala dan sagalo doso kito diampuni oleh Allah. Amin ya rabbal. Talantuang ka naiak tu sanak, tasingguang ka turun bapak jo mandeh. Ambo sabananyo sanak kamanakan urang di siko, minta maaf zahir dan batin. Sabalum minta maaf, ambo lah mamaafkan kito sadonyo. Baa kito basamo, Bapak Ibu, lai bakamaafan awak sadonyo? Lai bakamaafan awak sadonyo? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.